Ya, kekelengen Tuhan, mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, terpuji gelarNdu Bapa. I bas kerina keleng ate si wari gejapken kami. Tuhan, i bas dahin kami enda Bapa, i bas berngi si sendah, maka banci enda kari maba kinulin man kerina si nonton ntah si megenca Tuhan. Pasu-pasu Tuhan host narasumber, ras kerina kekelengen kami si erdahin, guna mensuksesken dahin enda. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, ertoto kami. Amin. Ya, mejuah-juah kekelengen Tuhan, kata Dibata si ibuat kami, guna renungan singkat i bas berngi enda, ibuat i bas Pengerana, Kitab Pengerana 11 ayatna si peempatken, bage kata Dibata, "Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap la rani." Kekelengen Tuhan, i bas tahun enda, khusus bagi perjuma i Tanah Karo, bukan tahun yang baik. Kita menghadapi harga yang murah dan kemarau yang cukup panjang. Piga-piga perpulungen si teh kami gagal panen. Merdang ia, tapi la rani. Tapi ayat enda ngingetken kita kekelengen Tuhan, kepeken semangat tak bisa patah. Mungkin banyak hal yang tidak baik terjadi i bas kita tahun enda. Murah cinata, murah wortelta, gagal panen kita, perban perlegau ras si debanna. Tetapi akap kami perbeben e kerina la erbanca bene kinitekenta. Dibata la pernah ngadi nepa pasu-pasu. Dibata la pernah ngadi ngarak-ngarak kita. Perbeben si hadapi kita, pergumulan yang kita harus lewati, jika bersama Tuhan akan baik-baik saja. Tek kal kami, maka Dibata si sembah kita, Tuhanta Jesus Kristus, lalap ngarak-ngarak kita. Khusus man kerina perjuma, semangat. Dibata si sembah kita, la medem, lalap ia masu-masu kita. Amin. Mari ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga. I bas kerina dahin-dahin kami, Tuhan. Tuhu inget kami, Kam nge ulu pasu-pasu kami. E maka Tuhan, lalap arak-arakNdu kami. Lalap bereNdu kami gegeh, guna banci ndahinken kerina dahin-dahin kami, janah dahin kami tuhu guna permuliaken gelarNdu saja. Khususna ka pe dahin wari enda Tuhan i bas podcast kami enda. Ertoto kami Tuhan, maka podcast kami enda tuhu banci maba kinulin man kerina jelma si megikenca ntah pe si nontonca Tuhan. Pasu-pasu host, pasu-pasu tim Varia, pasu-pasu kerina Tuhan si mbuat bagin i bas nyuksesken acara enda. Khususna kerina kekelengen kami si enggo numpak-numpak, si jadi sponsor guna acara enda. Kekelengen kami, Pertua Alpredi Ginting, Bapa Al Niko Ginting, Pertua Bapa Harfan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Adrianus Barus, Artistiska Bakery. Kekelengen kami, Pertua Agus V. Ginting. Tuhu Tuhan, i bas kekelengen kami kerina numpak-numpak program enda. Tuhan dage si masu-masu ia kerina. Itambah-tambah Dibata dage rejekina, gegehna, dayana. Maka banci Tuhan reh mbarna Berita Si Meriah si banci itumpak-tumpakna. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ate si gejap kami. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, ertoto kami. Amin. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Sada kemegahen bas kami banci bergabung i bas podcast si iselenggaraken oleh Rumah Digital Moderamen GBKP i bas Senin wari si sendah, si ibereken kesempaten guna berdiskusi, beradu pendapat dengan seorang pendeta yang menurut kami sangat energik dan sangat membuka hati dan pikirannya untuk bisa menyumbangkan ide dan gagasannya untuk bergabung di sebuah unit yang baru pada Moderamen GBKP, pada sidang Moderamen GBKP 2024 silam. Emkapken unit misi terpadu pertanian dan peternakan. Enda kok unit nai mekin, Payo, payo, Bang. Pandita. Payo, payo, Bang. Jadi, kami ndai enggo ngerana-ngerana ringkas ras Pandita bahwasana unit enda merupakan sebuah keberlanjutan dari program sebelumnya yang menjadi sebuah embrio atas sebuah program antara kerjasama GKY dan GBKP, enda kok singkatna, Pendeta. Payo, payo. Gua kin GKY ndai maksudna, Pendeta? Jadi barenda, jadi GKY Gereja Kristus Yesus, Ya. bekerja sama, gelar programna misi Pusat Pelatihan Misi Terpadu. I ja pendeta, vikaris jemaat dilatih pertanian peternakan guna keberlanjutan geluhna. Oh, iya. Jadi secara singkat menurut Pandita enda ndai, bahwasana GKY enda Gereja Kristus Yesus. Kristus Yesus, si salah sada jemaatna je Pak Ahok nina ndai me, ya. Oh, jadi adi kuakap pe, adi enggo kenca ilibatken je orang-orang seperti Pak Ahok, barangkali lanai kuakap siraguken menjadi ide dan gagasenna. Kuakap sitik si banci sidah jenda. Jadi, kai kira-kira, Pandita, si menjadi dasar menurut akapndu i bas kam menggumuli unit misi terpadu pertanian dan peternakan enda? Uga kira-kira idahndu faktana kita warga GBKP enda khususna i belang-belang Tanah Karo enda misalna khususna, Pendeta? Iya, gia bage lebe, Bang. Lit da kubaba luah. Oh, wai. Perlu luah kang kabe, Pandita. Kuteh kam muntena rindurin mah. Oh, durin. Oh, wai. Jadi, sini cuba. Jadi enggo kutaka di rumah, Bang. Jen suh nakasa te kuka. Jadi arah enda salah sada si ate ikembangken program, salah satu program. Maka tare plastik, Pandita, durin biasana. Oh, wai. Ma sehat nge? Sehat, sehat. Oh, kuakap pe. Kereta dari aku lah, oh, siap. Oke, oh, iya, iya, iya. Jadi, enda durinta si bas kebun belajarta. Enda jenis kanyo, kane. Kane, kane. Iya. Jadi enda kane. Jadi kami baru belajar petik bagi Thailand, la deme dabuh. Iya, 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 iya. Enda petik Kamis, Kamis petik. Ege si buka lebe ntah gua, Bang. Kepeken Pandita enda, ula kari akapndu tampang ndangen sa bagenda agak-agak brewoken gua. Romantis kan kepe Pandita ka. Oh, lupang kepe baba luah. Kutonton konten tu. Maka nggo karet-karet i Pandita. Gua kutakan deh, Bang, malah mesra. Oh, ya. Gelah ula senyum segala. Oh. Weh, weh, weh. Kutakan deh, dungna kuiket ka lebe, biar aku kari. Oh, ih, ula agak andu karet ne, Pandita. Norang reban cokok kepe ndai. Oh, oke. Oh. Oh, ya, ya. Biar kau menggulang. Kutakan di rumah. Jadi, enda isuan i Kuta Gerat, Kuta Gerat? Kecamatan Tiga Binanga. Oh, iya. Oh, wai. Ketinggian piga nge, Pandita? 750 mdpl. Iya, iya, iya. Enda buah pertama, Bang. Dongkal denga agak bunga teh sidik. Oh, iya. Coba, coba cidakken man teman-teman dari si rumah lebe, Pandita. Enda buah pertamana kami tanam, kami tanam ini bulan 10 tahun 2020. 2020, berarti 5 tahun. 5 tahun. Sekali enda pas, Pandita. Iya, jadi Buah pertama, Pandita, buah pertama. Enda si terakhir, si terakhir si pertoko pupuk punana, Pandita, lang? Lang, lang. Oh, lang, oh. Kita si made enda. Oh, bage. Au. Kam, aku labo, Pandita. Oh, bas ya. Oh, kam, uwe, uwe. Oh, durin teman ta kepe, Pandita. Oh, lit barenda piga-piga kami nuan guna erlajar, kane, musangking, Bawor, Montong, Duur Hitam, ras Mas Muar. Iya, iya. Si debanna enggo dua kali erbuah, 4 tahun enggo, tahun keempat erbuah, enda si terakhir erbuah tahun kelima. Iya, iya, iya. Ege maka mbaci man durin, Bang. Me lenga bo dicop-cop i rumah nari, Pendeta. Oh, iya, jadi, enda. Lenga. Enda durin ndai. Oh, jadi, adi gelgel durin si dah, la galang sagel jukutna bagi si sekalenda. Pendeta enda baba, nada cara mang durin. Oh. Si galang jukutna me pendeta. Oh. Enda buah kitik, Bang. Biasana 4-5 kilo beratna. Enda enggo ka durin bukit, buah kitik. Oke, kakak, iya. Enda ras daman cetah aku saja, gua. Ih, kam lebe, Bang, kam lebe. Lu bage pendeta. Tanda nada nunda beri andukur tersada kita. Sepiring berdua kita, gua gini. Coba. Oke, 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 oke. Aku sekitikna. Oke, oke. Jadi ja kemaleman ate ningen teman-teman, enda mia. Oe, jumpa ras pandita, babana ka durin si enggo totoken, tapi lenga bo cop-cop rumah nari nina. Oh, ai. Endang maka durin. Tapi sudah ndamir aku ecek-ecek saja dah, pendeta. Iya. Tapi adi bagenda banca durin e, bagenda pendeta piga bulan nge maka enggo banci mulai erbunga nari seh bagenda pendeta. Dari mata ketam, enda mata ketam bulan 2. Mata ketam durin ningen mata ketam nindu si tuhu-tuhu saja wan pendeta. Oh, sorry, artina sorry, sorry. Durin enda isebut mata ketam ya, baguak yang. Ya, oh, jadi calon buah nina. Ya kitik bagi bentir-bentir kali teruhna. Oh, mata ketam. Mata ketam. Dungna jadi bunga ia. Dungna jadi bakal buah ia. Dari bulan 2 berarti butuh waktu 6 bulan, Bang. 6 bulan mulai mata ketam, seh banci sipan kita bagenda, iya, butuh waktu. Wah, wah, wah. Atau sekitar 120 hari Enda ka kin dari bakal buah. Nah, enda salah satu program GBKP kari, Bang. Oh, ya. Buka pusat studi kebun buah alpukat durin i Retreat Center GBKP. Ula bandu nondoh selalu pendeta, di pokat kari aku. Durin, durin lebe ya. Durin, durin ya, durin lebe. Jadi, kami melihat bahwa bagi teman-temanta i Kabupaten Deli Serdang, ya, Binjai, Langkat, memiliki potensi untuk mengembangkan buah. Ya, karena ya. Jahmat sebaran jemaat tambah buai. Betul. Jadi, iban kami, program kami di MTPP membuat pusat studi kebun buah di RC. Jadi, lit kari ingan erlajar. Iya, iya. Lit akses bibitna. Iya, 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 iya. Bage iya. Jadi bagenda, Pendeta. Tambahan man teman-teman, ya, temanndu teh durindu lagi ndai. Lah tambah, Bang. Kari kami, oh, ya, lah kari aku bagenda, Pendeta. Iya. Bungkus kari, iya, Pendeta, iya, iya, iya. Jadi dah nu, piga-piga wari si lewat, gauh-gauh aku ku batang durin teman silih. Nah, lit silih, lit temanna, samping rumahna ndai, lit ka temanna, Pendeta. Cerita ia, i piga-piga tahun si lewat suanna durinna, mungkin sekitar penanaman bage kata nunde ka, enggo erbuah. Gundari enggo kewalahan ia ngelayanisa si nukur buah durin ndai, Pendeta. Iya, iya. Idayakenna gundari 50.000 per kilo tasak. Iya. Lit ka sebelumna di arah kutanta, 80.000 per kilo tasak. Iya. Tapi, bas 50.000 nina ndai agak meriah ia ndayakenca, Pendeta. Iya. Tersinget-singet kam pagi man puna durin tetanggata ndai kerina si arah ndai, ntah lit pagi, Pendeta. Iya. Enggo tasak la keripan. Sak durin enda nah belang kal kade-kadena. Belang, belang kade-kadena, belang kal kade-kadena durin enda. Jadi enggo banci ka si pesikap, gelah banci kerina kalak nanamisa durin tanah Karo enda khususna, payo, Pendeta. Payo, payo. Ya, Pendeta. Ya. Adi enggo kam ndai cerita tentang durin. Ya. Kai kira-kira hal si berhubungen si banci tawarkenndu man banta, berhubungen ras misi terpadu enda lebe, Pendeta? Iya, Abang. Sederhanaken cuba bas durin enda, Pendeta. Cuba gua kira-kira adi la lako, misalna ku ja banci siban, bage ya, Pendeta. Jadi sebagi dua lebe, Bang, ya. Ya. Sebagi dua lebe, yang di bawah 1.000 dan di atas 1.000. Oh, maksudndu ketinggian penanamanna. Iya. Wah, wah. Jadi, di misi terpadu, kita membagi dua masalah. Iya. Bukan dua program sebenarnya. Untuk teman-teman di bawah 1.000. Di bawah 1.000, bagi teman-teman dan untuk petani kita di atas 1.000. Ya, ya, sip. Jadi, yang di bawah 1.000, kita, karena mereka memang tempat yang bagus untuk kebun buah, ya, jadi kita mau bikin studi kebun buah di Retreat Center. Jadi jah kari lit Kebun Durin. Retreat center ningen e, Pendeta, si dalan ku Medan ah. Payo, Abang. Lit denga kin jah ingan tenuan e, Pendeta? Belang denga, Bang. Piga nari? Luas RC 56 hektar. Ya, si banci sisuani? Si ngasup suan MTPP 2 hektar. Oh, enggo ibereken banta 2 hektar untuk lahan uji coba barangkali. Iya, kerjasama dengan RC. Siap, Pendeta. Jadi jah kari isuanlah kari tanaman-tanaman yang memiliki nilai ekonomi yang bagus. Ya, misalnya bagi durian dan lain. Durian, alpukat, kari aku. Oke, siap, siap, siap. Kai deba nari tambah salah satuna, kopi robusta. Kopi, oh, kopi daerah di bawah 1000. Buat gini, Pendeta. Varietas robusta, siang. Oh, robusta, la arabica. Arabica lah daerah. Iya. Enda di bawah 1000. Ya, yang kita siwan tanah ndai, ya. Ya. Coba terusindu. Jadi, si bawah 1000 lebih ari. Ya. Jadi jah kari dibangunlah pusat studi kebun buah. Ya. Yang dikelola secara profesional dan SOP kebun. Oleh, oleh? Oleh MTPP dan RC GBKP. MTPP, emkap Unit Misi Terpadu ndai. Oh, ras RC GBKP. RC GBKP. Jadi jah kari jemaatta boleh belajar. Perban bagenda, Bang. Ya. 10 si nuan durin, pitu gagal. Iya, iya. Biar aku 10 si nuan durin, 12 gagal. Ikut si enggo berhasil ndai, gagal kau ni, Pendeta. Payo. Salah resep. Salah resep. Jadi, banlah kamilah kebun jah kita erlajar. Ya. Dan kebetulan memang ada beberapa petani durian jemaat kita yang sudah berhasil. Ya, yang bisa jadi teman diskusi. Oke. Jadi kita perlu wadah praktek nih. Wah. Di tempatnya di RC. Ya. Bagi iya. Jadi secara umum, Pendeta, kai kin anjurenndu kal menjadi nutrisi untuk erban daging durin enda bagenda kapalna? Ya. Mekapal nge. Bicara kuakap dah ndu, zoom sitik, operator ende. Adi kuakap mekapal. Kai kira-kira akapndu si menjadi mutlak menjadi nutrisi durin enda, Pendeta? Si pertama lebe lit batangna. Wih lah, wih lah, wih geri. Batang cikalah ka katandu geri buah. Iya. Durin ka buahna, Pendeta, batang durin nindu min. Batang durin. Lit batang durin e. Ya, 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 Pendeta, batang durin. Perban bagenda. Elah kita stogan. Elah stogan kita, re. Wih lah, weh. Yang menjadi masalah jemaat kita, paksa nuan durin, si ukur pertama buahna. Lah pegalang batang. Ya. Nah, jadi maksudndu, la nutrisi untuk pegalang batang. Iya, masa vegetatif, bahasa kerennya masa vegetatif tubuhnya. Ya, ya. Jadi, adi enggo seh memang masa vegetatifnya, apa, untuk durian okulasi ya, sambung pucuk. Ya. Kalau bibitnya jelas, entrasnya jelas, setelah dia masuk tahun keempat, diameter besar batang sudah mencukup, percabangan sudah mencukup, setelah itu kita biasa masuk. Cukup enda, Pendeta, secara ukuran kah atau secara usia? Pertama, usia dan ukuran. Sebandingnya ya. Sebanding. Ula kari enggo pe 7 tahun ase lalap batangna. Ase lalap batangna, atau 7 bulan pe enggo ka kari ase, bagi kapras lomambang ka kari ia mungkin, Pendeta. Oh, harmonis lah ia mungkin. Harmonis dia. Usia ras ukuranna, iya, iya, jadi pertama kita nuan durin, masa pertumbuhan lebe si arak-arak. Ya. Nah, proses pemupukan, penyemprotan, ya. Bage iya. Adi enggo seh kari masana, waktuna, diameter batang sudah mencukupi, percabangan. Umumna piga tahun usiana, Pendeta? Si bagi katandu e. Kalau tinggi bibit 70, Oh, bibit, tinggi bibit 70. 70, pengalaman kami ya, tahun keempat kita sudah boleh bungakan. Tahun keempat sudah boleh dibungakan. Sudah boleh dibungakan. Ya. Dengan piga kali kita mupuk, Pendeta? Setahun wajib empat kali. Setahun wajib empat kali, berarti 4 tahun 16 kali. Piga kali nama pupuk kandang, Pendeta? Itu biasanya akhir musim penghujan di kami. Akhir musim penghujan kita nama pupuk kandang. Bulan 10, bulan 11. Bulan-bulan 10, bulan 11. Ego kira-kira takaran pupuk kandang si masukken ku je, Pendeta? Kami biasana, kami lit gelarna perangkat uji lahan kering, Bang. Jadi kami cek dulu ke mana kandungan C organik di tanah. Ya. Jadi kami jaga itu kandungan C organik di tanah jangan di bawah 2%. Oh, ena alat ka, ena kari, nah. Lala teman-teman telang ka, alat de, Pendeta, reh kari kita erlajar ku jah, memang iya. Banci kari hubungi kami. Piga kali ka reh perpulungen, pertua diaken otoken ce, Pendeta, gelah enggo banci bagi katandu ena. Rembang ka bapak pengurus Mamre, tiap wari kuakap reh kalak e ku juma otoken cari. Oh, ai. Kesangapen kang man si durin enda. Oh, ai. Adi megati ka kita ikut notoken, bage dage, Pendeta, artina sitotoken kai si dahiken kita, ma bage dage, Pendeta. Tapi poinnya bagenda, Bang. Ini membuktikan tanah Karo luar biasa. Wah, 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 tanah Karo luar biasa. Tanah Karo luar biasa, potensinya besar. Ah, ya, Pendeta. Adi cerita kita di bawah 1000 nindu ndai, selain tanaman kayu-kayuan enda, kai nari kira-kira menurut pengamatenndu si menjadi potensi sekitaran kita, si butuh sentuhan pupuk organik si bage kata ndai, Pendeta. Yang di Yang di bawah ketinggian 1000 si bage kata ndai. Nindu ndai, enda tanaman kayu-kayuan berproduksi. Hampir rata ya, artinya bagi Cina pe mejile ka di bawah 1000. Cina caplak, Cina rawit, Cina gedang, mejile ka bawang. Oh, bawang pe. Bawang pe mejile. Perban beberapa varietas bawang memang ada di MDPL menengah ke bawah. Adi bulung gadung uga akapndu, Pendeta? Bulung gadung mejile kang. So bagenda, kadang-kadang nandu adi lawes kita ku dataran rendah, khususna balah misalna pa arah Pancur Batu kan, mulai Ersienda nari. Umumna jah nari ntabeh bulung gadung, Tabeh, Pendeta. Tabeh, Bang, tabeh. Ikut nge berperan pupuk te ku je atau alamna saja nge jah, uga kin kira-kira? Pernah nge ikajindu, Pendeta, uga nge? Adi skalana skala pagar la perlu, tapi skala kebun la perlulah. Oh, gitu ya. Perlu, iya. Karena kan kalau di skala kebun otomatis ada persaingan hara. Iya, iya. Sehingga kita harus suplai hara terus-menerus, sehingga pertumbuhan tanaman di kebun boleh bagus. Nuan sada batang durin ras nuan 100 batang durin mah beda, Bang. Iya, betul, betul. Iya, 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 iya. Oh, baik. Ya, gelah enggo tangkas kari kerna durin ndai, Pendeta. Adi di bawah 1000 nindu ndai, uga nge kira-kira pola tanam si anjurkenndu? Iya, kuakap Me labo bage nuan bibit Cina i ku joh, bage me lang ari. Sekel sadari, lang. Lang. Jadi, akap kami ini pengalaman. Memang ada beberapa orang menganjurkan 6 kali 6, 7 kali 7 bage. Karena mereka bercermin dari teman-teman di Vietnam, di Thailand. Tetapi menurut pengalaman kami, nin tumbuh kembangna minimal kal ia 10 kali 10 lah banci kurang. Minimal 10 kali 10. Iya. Nah, katakanlah enggo sisuan durinta untuk 0 tahun, 10 kali 10, Pendeta. Artina, si enda dah numbue nge luasen si sisa si banci manfaatken. Kai kira-kira anjuren si banci sisehken man teman-temanta, gelah ula mengel-ngelsa kal lima durin e, atau ku tiga cinata banci kang situkur lima durin tiga, bage kira-kira, Payo, payo. Sampai tahun ketiga ya, adi mejile pertumbuhan sampai tahun ketiga banci denga isuani. Oh, iya. Tanaman muda kita boleh tanam Cina, Iya, Cina, bulung gadung, bulung gadung, kencong. Banci, kencong ula, Bang. Kencong ula, oh, bage perban mesera munuhsa. Oh, bage kari. Wah, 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 wah. Jadi, tanaman-tanaman yang sifatnya itu Sere, misalnya dari e pe ula. E pe ula. Engkai kapan, Dita? Mesera munuhsa. Oh, sere. Oh, iya, iya, iya. Tanaman-tanaman hortikultura lah. Oh, iya. Sekali musim. Si sekali jagung misalnya. Jagung boleh. Tapi kisinen artinya bagenda. Adi kami biasanya SOP kebun, adi sada kebun durian, ya durian saja. Kita nggak bisa tanam apapun. Tapi apakah boleh tumpang sari? Boleh, kenapa tidak? Wah, wah. Selama tidak mengganggu. Maksudndu ndai adi enggo durian, durian saja ula ka tama pokatna, mereka dari kita asam belimbing taman ka, ula bage ari. Agrowisata gelarna. Oh, iya, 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 iya. Iya, ula. Baik, Pendeta. Adi enggo iturikenndu si dena, iklasifikasikendu ndai terhadap dua, ya, dua wilayah. Ketinggian di atas permukaan laut. Adi di atas 1000, Pendeta. Khususna bagi tanah Karo si malem enda. Ai gua kai ia? Tanah Karo enda, pertama lebe, Bang, kita dari lapangan lebe ya. Adi nin data bahwa rata-rata kepemilikan tanah di tanah Karo rata-rata 3000 meter ngenca. Ada semakin tahun semakin menyempit ia. Secara data, kepemilikan tanah menurut pandita enda, lit 3000 meter kita per KK. Per KK. Bage nari ngenca. Bage nari ngenca. Adi si la lit tanehndu 3000 meter, mungkin bas temanta si deban lit 6000 meter. Lit 1 hektar. Taneh tengah, tapi la banci sikadihi. Payo. Data ngenca taneh, tapi bage kin, Pendeta. Jadi kam termasuk pemilik tanah data, ntah pemilik tanah langsung, enda cuba ka ras-ras kita ngkadisa me bage. Payo, payo. Ya, adi 3000 meter, Pandita. Otomatis adi mata pencarian utama i tanah Karo adalah pertanian, otomatis kan la banci kita ngadi nanam. Ya. La banci kita nanam. Adi banci, la pe nuan lau dalih, Pendeta, tiap wari teta rani pe banci ka, uwe. Oh. Tiap wari rani, la pe nuan lau dalih. Uwe, adi banci bage me dage. Adi banci, adi banci, adi banci, ari. Adi banci. Oh, baik. Tapi faktana labo dorek, Pendeta. Asal rani, ise si nuan, em si rani. Ia em si rani. Perik ngenca la nuan rani ari. Uwe, aku lo nggit jadi perik, Pendeta. Ayo, ayo. La perik pe labo ka aku nggit, bage ya. Enggo la kutekam. Telu perik telu rumah basangkar bage. Ya, jadi, la banci, la ngadi-ngadi kita nuan i bas tanah 3000 ndai. Iya, artinya perban ini memang mata pencarian utama di tanah Karo, ya, bage. Ya. Khusus daerah dataran tinggi, dataran bage Berastagi, Kabanjahe. Iya, iya. La banci kal ah ngadi nuan, bage. Apa dampaknya? Otomatis dampaknya tanah akan capek. Lelah ya, lelah. Kita ya, apalagi pemakaian pupuk sintetik terus menerus. Iya, pupuk kimia misalnya, yo. Tapi labo salah nama pupuk kimia ya, ula kami salah, salah apa kita. Sehingga pada akhirnya si tumbai bagi kasus, Bang. Iya. Nuan wortel ia. Iya, betul. Masuk ia tahun ketelu, lana bagi tahun pertama produktivitasna, padahal pupuk seri. Perbahanen seri. Perbahanen seri, kan? Hasilna beda. Beda. Bahkan kami mungkin teh lego nandai pendeta labo kan. Sada banci, bage. Tapi kami jumpa dua kasus i Barus Jahe, perpulungenta. Iya, iya. Memang kami sudah larang nanam wortel sementara. Perban kepeken pertama pH tanah betul-betul drop, kandungan C organik tanah betul-betul minus. Bage ia. Jadi, penga lebe nuan wortel, suan lebe tanaman atas ning kami. Ya, misalnya tanaman ropah kai nge, Pendeta. Bagi cina, sarumayu. Oh, si ku datas, si ula naik ku teruh tanah, perban kita tahu kan wortel itu betul-betul rakus. Iya. Asa kak du benihna, buahna banci galang. Betul, sangat, betul. Satu contoh ya. Ya. Nah, jadi idah kami bahwa yang diperlukan tanah Karo sekarang adalah pemahaman yang benar, keseimbangan pemupukan antara organik dan kimia. Ya, ya. Idealna gua gina, Pendeta? Idealna bagenda. Pertama, tandaindu kai suna-sunanndu. Ya. Adi tandaindu kai suna-sunanndu, maksudndu tandai kai mergana, kai gua gina maksudndu. Alang, adi nuan wortel kita. Kai jenisna si suan. Si suan enda. Misalna adi si suan wortel, iya, gua karakter wortel. Gua karakter wortel. Adi si suan cina, gua karakter cina. Iya. Si peduakannya otomatis pemupukan tepat berimbang. Iya. Contohna, sibuat data arah salah sada merek pupuk, banna sada juga sada produk tertentu lah, misalna. Kata anjuran memakai pupuk kami ini 3 gram per batang per minggu. Iya. Asa ngenca. Nah, pada kondisi tanah bagus. Iya. 3 gram per batang per minggu, misalnya. Contohna. Tapi perban tanah kita tak lagi sehat, perban kandungan organik rendah, terpaksa tambah 10 gram. E ja nari sieteh kari, Pendeta? Nah, e makana bas MTPP, kami memperlengkapi alat kami gelarna perangkat uji lahan kering, Bang. Perangkat uji lahan kering. Banci nge kari sidat, keri dat petani enda kari kerina alat ndai, atau punya kesempatan nge kari kerina untuk dilayani, untuk uji katandu ndai? Punya kesempatan, meskipun tidak sespesifik lab ya. Ya. Jadi dong. Screening awal oke lah, ya, bagi ia. Jadi janah gratis me, Pendeta? Arih kita kari. Gratis nindu saja. Arih kita kari. Adi enggo kari sujah, totokenndu kari, rela kang kari, ya. Oke ya, gratis, Bang, ya. Perban kami dosa gratis ya, bagi. Enggo lebih pendeta kam ku das aku. Kenca enggo kari misalna iuji bage, kai nindu ndai lahan kering, kai nindu ndai. Perangkat uji lahan kering. Perangkat uji lahan kering, ya. Enca dung e. Jadi, kita tahu berapa kandungan C organik pada tanah. Ya. Nah, dari situ kita bertimbang sekai kebutuhan komposna. Sekai kebutuhan pupuk organikna. Iya. Jadi lanai kita kira-kira sekai si tama. Iya. Bage. Melala petani tetehndu. Adi tama kari 3 gram bage katandu ndai, tama 30 gram, merjile ina tena. Iya. La tehna Pandita, si merjile si sekali ndai ngenca. Kejadian enda, Bang. Tahun 2019, iya, pas kami pelatihan i pusat studi BISI, si jalan udara nge. BISI jagung? Iya, iya, merek BISI itu. Cerita salah sada manajer bagian nina. 2019 itu di Jawa, modal satu batang cabai sekitar 3.500. Iya. Di Tanah Karo sudah 5.000. Iya. Nah, rupa-rupanya memang kami lihat seperti itu. Artinya, jangan-jangan pertama, petani kita belum memahami karakter tanamannya. Tapi kepengen terpatahkan ya, Bang. Petani Tanah Karo petani pintar rupanya. Artinya dia sudah tahu, enggo tehna. Enggo tehna. Enggo tehna. Jadi kenapa lebih tinggi cost-nya, Pendeta? Kepeken, karena pemakaian lahan terus-menerus, iya, jadi tanah tersebut menjadi kekurangan C organik. Jadi si Jawa ndai la terus-menerus pakena? Terus-menerus, Bang. Tapi akses mereka terhadap pupuk organik itu tinggi. Oh, dan lebih murah. Akses mereka terhadap pupuk organik lebih tinggi dan lebih murah cost-nya di sana. Ya, cost dari sana, aksesnya infrastruktur murah. Jadi, idah kami gundari, adi kandungan organik bas tanah berkurang, berarti kemampuan tanah menyerap pupuk juga berkurang. Contohnya pH. Engkai maka lit pH 6,5,4,3 bage. Adi semakin Ah, mes skala ngenca dung 3, 4, Pendeta. Bage ari. Menggerebek nggak kami? Oh, jam 4, 5 bage ia. Jadi ah, lanai butuh wah, Pendeta. Gunana lah man petani enda kai, iya, 4 gua ia. Jadi, lit adi pH 6 gua ia bage. Adi pH netral kita katakan 6 ke 6,8. Ya. Nah, ketika pH 6 ke 6,8, penyerapan pupuk optimal, Bang. Ya, ya. Nah, tapi adi pH di bawah 6, 5, 4, penyerapan pupuk optimal. Contohnya, berarti la lit ertina pupuk te si tamaken pe ku bas, me bage me kira-kira maksudndu, Eri. Buen terbuang. Ya. Nah, jadi salah satu cara untuk menyehatkan tanah, menaikkan pH dan sedebanna adalah menambahi unsur organik pada tanah. Ya. Jadi tanah itu dikatakan baik ketika C organiknya bukan, jangan di bawah 2%. Ya. Nah, e makana Ya, adi secara data, mungkin secara empiris, mungkin enda banci kuasaindu, Pendeta. Kami sebagai petani awam enda, kira-kira untuk menciptakan pupuk organik kami sendiri, kai nge kira-kira si banci ban kami sebagai sumber untuk memperoleh pupuk organik atau barangkali yang berlimpah di sekitar kami atau boleh kami ciptakan sendiri? Gua kira-kira anjurenndu? Nah, jenda engkai maka muncul pusat studi pupuk organik, Bang. E maka muncul. Jadi, je kari erlajar kita tentang kandungan-kandungan. Jadi bagenda. La terjeng kohe hewan si mejile jadi pupuk. La terjeng kohe hewan. Kohe hewan. La terjeng kohe, kotoran hewan. Iya. Si mejile untuk jadi pupuk. Iya, lit pupuk organik. Sumber-sumber si deban. Yang di sekitar kita. Yang murah barangkali, Pendeta. La nukur pe. Berlimpah. Payo. La kita sadar nindu. La kita sadar. Turikenndu cuba, Pendeta. Jadi kehadiran kari pusat studi pupuk organik ini adalah bage je kita erlajar. Contohnya bagenda. Daerah Perbesi. Ya, Singalor Lau lah. Singalor Lau, jah bue Tungkul Jong. Bue Tungkul Jong. Bue. Bue Tungkul Jong, bue batang dungurannya, bue batang-batang jong. Iya, si biasana tutung galak ah. Tutung galak ah. Tanah, mereka mempunyai kandungan C organik. Ya. Nah, C organik. Jadi tugas kami adalah mendampingi para petani-petani di sana nanti di pusat studi, bagaimana mengelola tungkul jong ah jadi pupuk si banci ulihkenndu ku juma. Ya. Tapi lebihna kami bagenda, Bang. Dung jadiken kami pupuk, baba kami ku lab. Ku lab lebe kerina babandu tangke jong ah, galang kin labndu e. Dung dijadiken kari, buat kami sampel, oh, iya, baba kami ku lab. Si uji, gua kin kandungen si kandungenna terdapat je. Iya. Dungna enda kandungan pupuk si banndu arah bahan baku sekitar kami. Jadi, petani e pe banci mandiri ia erban pupuk organikna, Bang. Perban pupuk organik enggo merga gundari. Iya, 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 iya. Adi produksi komersil ia enggo rata-rata di atas 80.000 sampai 120.000 per si murahna, Bang. 50 kilo, Pendeta. Lit pupuk organik. Ah, mungkin si langa totoken, nena, mungkin si enggo totoken ka. Bang, lit pupuk organik, bagus memang, dari Malaysia. 200.000 per 20 kilo. Petwin itu ya. Banci kin gelarken merek je. Yang sederhana saja mungkin ya. Oh, wai. Labo maksudta untuk jadi gua gelarna. Oh, ngendorse, bage lah, ya, bage lah, payo, payo, payo. Saya setuju. Ya, jadi bagenda. Padahal yang kami memang konsultan kang, Bang, bas sada perusahaan, bahan formula pupukna kami. Padahal kita dengan bahan baku yang ada, kita bisa bikin dengan kandungan yang sama. Oh, si bagi pupuk kalak ah ndai, sekitar enda banci si bahan dari Pendeta. Oh. Banci. Si terakhir kami uji ke salah sada lab BUMN di Medan, justru kan kalau pupuk organik yang paling utama C organiknya nih. Weh, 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 weh. C organiknya itu di atas C organik yang mereka jual. Oh. Oh ya. Iya. Ja enggo lit si pake, Pendeta, enggo me malabo bas kertas saja nca ujin-ujin. Ulang lah. Jadi kami bikin sampel, ya, kami bawa ke lab, kami uji efektivitas sangana. Tapi perban agin seka perusahaan banci bongkar kami bage ia. Labo maksudku, kira-kira sampling enggo lit ndarat pupuk e kanting-kanting. Enggak. I ja enggo banci buat e contoh, Pendeta? Contoh lenga banci buat. Perban ateta ula min nukur perpulungen. Oh. Jadi MTP pe berharap bahwa perpulungen boleh mandiri membuat pupuknya sendiri. Oh. Bage ia. Weh, weh, weh. Tapi lenga banci sebarken nindu ka, enda strategi MTPP, MTPP enda gelar Misi Terpadu Pertanian Peternakan. Misi Terpadu Pertanian Peternakan. Nukur lalap, Bang. Alang, maksudku formulana lenga banci buka nindu ka. Perban bagenda. Ini kan kita memanfaatkan bahan baku yang ada di Tanah Karo. Ya. Nah, jadi kita bulan 11 kami jalan setelah SKMS. Bahan baku si katandu e, Pendeta, sebagai bocoran, kai kira-kira si berlimpah? Banyak, Bang. Batang galuh. Itu C organiknya bagus itu, kandungan pupuknya bagus itu, batang galuh itu bagus. Weh, weh. Entah agak murah rasanya, agak rerumputan C organiknya bagus. Weh, weh. Sekam, Iya, sekam padi atau sekam jagung, apa ya? Sekam padi, tapi setelah dibakar secara tidak sempurna, biochar namanya, Oh, iya. Si organiknya bagus. Jadi, semua yang kami katakan itu lit i bas tanah Karo. Oh. Lit kerina. Artinya, jadi sampah bas jumata. Betul, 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 betul. Ya, jadi adi bage, Pandita. Konkretna, ya, konkretna. Hal-hal si bagi kata ndai, enggo ndai si pepulung, hal si berlimpah di sekitar kita, si ikutken treatment si bagi kata ndai, enggo ikut uji labna banci ndai bandu, kai nindu ndai gelarna alat ukur indikator tertentu untuk ngujisa, dung bage uga. Jadi alu bage, kita harapkan bahwa jemaat dan masyarakatta memiliki kepercayaan diri untuk membuat pupuknya sendiri. Perban tehna adi bage kuban, kandungenna. Iya, iya. Bage, sada. Meskipun memang ya, bas pusat studi pupuk organik kita memang produksi pupuk kari. Tapi tidak lebih dari 120 ton per tahun. 100? 20 ton per tahun. 20 ton per tahun. Per tahun untuk produksita. Oh, wah, hanya itu. Oh, ngenca kita ngasup? Kita ngasup lebih, tapi perban kita fokus utama la erdaya. Artinya bahwa kita produksi itu dan kita share formulanya nanti, kita harapkan jemaat bisa membuat hal yang sama. Kita akan induksi. Iya, iya, induksi, iya. Ngawan kita untuk bisa memproduksi. Jadi sebagai perangsangnya nanti, boosternya itu tadi yang 120 ton. Per tahun. Setuju, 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 Pendeta. Ya, jadi komoditi kai kira-kira nari akapndu si menjadi rekomendasi sekitar ketinggian 1000, di atas 1000 mdpl nindu ndai? Enggo dikatakenndu salah sada wortel. Jadi selama enda, Pendeta, melala kita bagi katandu ndai, si suan Cina, ketika Cina gundari regana di atas 80, Iya, sangana merga. Sangana merga, pemerintah langsung nge agak-agak sedikit perhatiken situasi pasar untuk diintervensi pasar, Operasi pasar. Gelah banci kita kerina ndatken Cina alu rega si manusiawi dalam tanda petik. Dan ketika petani kita mendapat harga sekitar 12.000, 12.000, khususna petani Karo enggo menjerit, Pandita. Pasti, Bang. Tapi ya di Jawa nari, tetap sanggup. Meriah ukurna. Artinya, entah mungkin telah meriah ukurna. Artinya, kos produksi barangkali si keluarkan untuk petani tadi Karo dan petani di Jawa terhadap hasil barangkali lebih tinggi kalak ah mungkin. Iya, secara kos kita lebih tinggi. Secara kosnya kita lebih tinggi. Jadi, 6 bulan si lewat kami ngerana sekalak perjuma Cina, belang Cinana. Per anak kalak Cina melangkah Cina, nah, bagaimana maksudmu? Perjuma Cina kalak Karo. Oh, petanita. Oh, petani Cina. Oh, ya, ya, ya. Kalak Cina pe la masalah nuan Cina ya. Lang, si katandu ini maksudku, oh, perjuma Cina. Sungkun kami, sekai kosndu ning kami. 11.000 per batang, Bang. 11.000 per batang dengan estimasi piga kilo per batang kira-kira? 1 kilo ngenca. Iya, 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 1 kilo. Ma terpaksa belang man suan mekeresen. Oh, iya. Artina adi 80.000 regana, Pandita, adi 11 kanca regana, bali-bali pe kutangen, Pandita. Jadi, enam dilemata. Dilemata. Artina bagenda. Memang seri, adi enggo kari si masukken pupuk si bagi katandu ndai, Pandita. Piga persen kira-kira kos petanita banci si tekan? Kita harap bisa ditekan ke 25 ke 30%, Abang. 25 ke 30%, artinya tadinya 11.000 bisa menjadi 7 sampai 8.000. Iya. Nari ngenca mikin. Iya. Jadi 12.000 pe rega Cina, lit denga jangta. Si mamban ku rumah. Oh, weh, setuju, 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 Pendeta. Ya, sumber berikutna, Pendeta. Ndai enggo katakenndu bahwasana C organik yang tersedia di sekitar kita bukan hanya dari kotoran hewan. Iya. Adi bas kotoran hewan nari ka, Pendeta. Enda gua kakapndu yakin kira-kira. Sebab melala ka nge kuidah peternakta sekitar enda si barangkali mengabaikan begitu saja. Iya. Kohenya, Pendeta. Enda gua menurutndu. Bejile, artinya bagenda. Semua kotor hewan itu mengandung bahan organik masing-masing. Semua kotoran hewan, contoh, mengandung bahan organik masing-masing. Hewan si maksud kita, kambing, kelinci, manuk, sapi, manuk, kucing gua, Pendeta. Perban la mbue lah pedah, Bang. Oh, ban la mbue-mbue kelari. Oh, ya, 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 ya. Ya. Apa yang di antara kuda berstagi. Oh, apa yang mejile di, Pendeta? Bagus. Tapi kubegi beritana agak megatel naka. Aku lo pernah ku kadi, Oh, Pendeta. Artinya setelah melalui proses fermentasi, ya, otomatis, ya, semua jadi kompos yang baik. Ya, ya, ya. Babi nindu. Babi. Ya, ya, marmut, ai pe perlu nge kine. Adi mbue banci. Ya, ya, ya. Apa yang si mejilena, Pandita? La kupangataken sampai si mejilena ya, perban bagenda. Setiap kohe itu memiliki karakter masing-masing. Ya. Contohna bagenda. Adi kambing, kambing itu biasanya fosfatnya agak tinggi. Fosfatnya agak tinggi. Agak tinggi, bage. Adi fosfat dingen e kuja kin kak lu kari lah teman-teman. Biasa proses pembungaan. Oh iya, pembungaan. Oh. Tapi bas kambing e ya, Pandita ya. Tapi bage ka menarikna, Bang. Menarikna lanai banci sipake kali-kali ya. Perban bagenda, piga-piga hewan kan sudah makan konsentrat. Misalnya ayam, ayam babi, makan resep. Iya, ya, babi makan resep. Labo la mejile, tetap mejile. Iya, iya. Bage, tetapi bagenda, bas pupuk organik, penekanan utama bukan pada NPK, tapi pada kandungan organik. Adi NPK teta, pangan tukur pupuk sintetik lebih tinggi lagi. Bage. Oh, bage ka ia di pendeta. Iya, pupuk organik itu yang berharganya kandungan C organiknya. Labo maka dahndu adi NPK enda, banci siperoleh alah alam, banci siperoleh alah sintetis. Banci. Jadi mungkin bage katandu ndai, fosfat yang dimaksud P-nya dalam NPK itu bisa kita peroleh dari kotoran hewan, katakanlah misalnya kambing, bage katandu ndai. Kambing. Tapi banci dak, tapi otomatis tidak pada kandungan yang besar. Bage contohna, SNI 2. Sekalipun tidak besar, mungkin sedikit ramah dengan lingkungan, ya. Sangat ramah, ya, sangat ramah. Ya, ya. Jadi, adi genduari bagenda, Bang. Kami la pangatakenca stop pakai sintetik. Kita tahu ada satu negara yang bangkrut, perban larangna petaninya memakai sintetik, organiknya bangkrut. Iya, iya, iya. Bangkrut. Jadi, yang kami harap sada negara, lalangna pakai sintetis, bangkrut. Bangkrut negara. Oh. Jadi, kita harapkan petani kita bisa menjadi petani yang berimbang antara sintetik dan sintetis ula tadingken, organik prioritasken. Prioritasken. Iya, iya. Jadi, bage perban. Setuju, memang, Pendeta. Kalau kita mau produktivitas, kuantitas, ya otomatis kita harus pakai sintetik. Ya. Jadi bagenda gundari, Pendeta, ada kam. Aku lebih tertarik, lebih mengejar ke sumber organik yang kita maksud malam ini. Ya. Aku lebih tertarik mengejarnya ke peternakan. Ya. Artinya, walau pe bage katanta ndai berlimpah rumput-rumputan, berlimpah tongkol jagung, sekam padi, kalau misalkan kita libatkan si peternakan ini, kan bisa berpenghasilan lain yang lebih signifikan. Ya, betul. Yang lebih signifikan. Betul. Gundari, Pendeta, gelah enggo tehndu faktana, sentabi tendi bicara dahndu lit kerja meriah ukur bage pe ceda ate i tengah-tengah tanah Karo enda. Umumna kal adi lembu ndai teta sipotong, Pandita, enggo darat nari lembuna. Iya. Maka bage misalna seh situasi man banta, enggo harus kita nggalar ndarat untuk baba lembu. Iya. Sementara la banci la sialoken. Payo, payo. La banci la sialoken. Gundari kuta-kuta Tala misalna. Peternak babi lanai bo lit piga, Pendeta. Ari. Tiap wari ate man daging babi. Payo, payo, payo. Darat nari dikirimi me ndarat sene, enda gua kira-kira menurut analisandu bas program misi terpadu enda ndai, Pendeta. Ndai kam enggo erban kandang. Erban kandang. Ntah lit ka kira-kira je program si banci mengadakan bibit unggul lah, khususna di peternakan e gua kira-kira, Pendeta. Iya. Adi la lit, lang nindu adi lit, cuba tawarken, Pendeta. Seh gundari langa lit, Bang. Tapi perban bagian ndai. Iya. Kami membagi, 5 tahun kami membagi dua tahap. Tahun pertama sampai tahun ketiga kami bicara pertanian. Tahun kedua sampai tahun kelima kami bicara peternakan. Bage. Tahun pertama sampai tahun ketiga. Tiga kita bicara pertanian. Bicarakan pertanian. Iya. Tahun ketiga sampai kelima kita bicara masalah peternakan. Oh, kita bicarakan masalah peternakan. Artinya, kami La banci siraduken e, gua kin kak kira-kira. Pertama bagenda, Bang. Kami berpikir bahwa harus ada kita tunjukkan. Bage. Harus ada kita tunjukkan. Artinya di GBKP ini kita sudah berkali-kali melakukan pembinaan seminar. Ya. Bage. Tapi GBKP belum punya pusat studi. Belum punya pusat studi. Pusat studi. Jadi pusat studi si mengkaji. Iya, jadi pusat studi mana jemaat bisa datang melihat langsung. Contohnya bage ndai, pusat studi kebun durian. Ya. Jadi lit sura-sura jemaat nuan durian ntah buah kai pe, ya, reh ia ku jah, banci nina langsung. Ya, ya. Erlajar. Ya, ya, ya. Dan share pengalaman. Ia perlu. Holistik nih, holistik ndai. Bage ka pusat studi pupuk organik. Ya. Banci reh langsung, idah bagaimana pengolahan pupuk yang baik. Bage, iya, iya, iya. Karena dia barangna bage. Maka otomatis itu butuh dana. Bage. Sehingga kami mau konsentrasikan dana yang kami miliki sekarang ke hal-hal yang nyata meskipun la kerina lebe kerjakan kami. Jadi intina menurut katandu enda, Pandita, bahwasana kesiapan dana untuk peternakan enda lenga akap memadai gua kin atau pertanian denga kin ngenca gundari? Pertanian kita fokuskan dulu. Contohnya bagenda. Salah satu yang kami, enggo ban kami memang timeline kerja kami. Iya, iya, iya. Salah satu fokus di peternakan yang kami mau buat adalah bagaimana jemaat boleh mandiri secara 30% saja membuat pakan ternaknya sendiri. Bage, ya. Mandiri untuk membuat pakan ternak sendiri. Pakan ternak sendiri. Bagenda kak kadang-kadang tentu, Pendeta. Harga sinuan-sinuan si suan kita sewari-wari enda fluktuatif kal hargana. Sangat fluktuatif, Abang. Fluktuatif kal hargana. Sangat fluktuatif. Dan piga-piga gundari si banci si tanam secara massal, si berhubungan ras ternak. Iya. Contoh, wortel, Pendeta. Ketika panen wortel, baik keadaan mahal pe bagi si gundari, bulungna berlimpah kal gundari banci jadi pakan ternakta. Lembu, iya, kambing, kelinci. Nah, lit kari bas sada masa, Pendeta, wortel e kin pe lanai bo layak idayaken dengan harga si lit situasi e. Jenda dandu seandaina ibuang, ras seandaina iolah menjadi pakan ternak bagi kata ndai, me lebih menguntungkan. Betul. Jadi bage. Jadi, memang ada beberapa ternak yang dia perlu konsentrat untuk membooster pertumbuhan. Bagi babi lah. Ya. Kan babi. Adi kuakap, Pendeta, situhuna kal secara kai, secara kejaran panen, banci bage katandu ndai. Tapi di situasi misalkan membutuhkan gadung si lembu, gadung si, katakanlah misalkan si la layak kirim, si banci ban menjadi pakanna, adi kam ndai cerita tentang buah organik atau barangkali sayur organik, enda ge me banci ka kataken daging organik. Iya, banci, si tidak melibatkan konsentrat bage katandu ndai, Pendeta. Dia punya pasar sendiri sebenarnya. Iya, harganya lebih mahal, produksinya lebih murah. Iya. Jadi enda iya, Bang. Jadi arti kami min, kami bisa menunjukkan ini loh pada jemaat kita. Bukan hanya kita baba seminar atau pembinaan. Jadi pakannya A, B, C, lang. Tapi ini loh, enda kambingna, enda babina, gopanna si e. Jadi bage bentukna. Makanya kami, dan itu butuh kos. Maka asangken kerina kerjana kami tanggung kerina, ban kami timeline kerjana. Tahun pertama, ketiga kita fokus ngomong pertanian. Perban i bas unit Konkretna pertanian si maksudken kita, Pendeta, emkapken produksi pupuk organik ndai, ya. Produksi pupuk organik. Produksi pupuk organik ndai. Dan pusat studi buah. Iya. Bage. Pusat studi kebun buah. Pusat studi kebun buah. MC Retreat Center ndai kari, Pendeta. Iya. Piga jenis kira-kira kari kin jah, piga hektar, 2 hektar nindu ndai. 2 hektar. Jenisna lit durian. Durian, alpukat. Alpukat. Nah, ras kopi, kopi robusta. Oh. Iya, setuju, Pendeta. Jadi man banta kerina si megi-megi di luar studio, adi banci si pahami sedikit tentang eksistensi pupuk organik terhadap petani, enda menjadi sebuah keharusan me, Pendeta. Keharusan. Dalam arti lanai banci tawar-menawar. Iya. Lanai banci tawar-menawar, gelah situasi si lit gundari banci ikataken lahanta lahan dalam tanda petik kritis, banci normal kembali bagi semula. Enda gua kira-kira tawarenndu, Pendeta? Bisa kok, bisa. Artinya kita belajar. Lit nge i bas kamus kena, i ja-ja saja kira-kira lahan kritis tanah Karo enda si akibat penggunaan pupuk yang berlebihan barangkali? Artinya bagenda, Bang. Sada pe kuakap percuma lagi kritis lahan nari, tapi perban memang harus mengejar target suan. Rata-rata, kami pernah ngecek 10 sampel. Rata-rata itu tanaman yang tanaman hultikultura. 10 sampel saja, Pendeta? Di daerah Barus Jahe. Barus Jahe. Baru daerah Tiga Panah. Tiga Panah. Jadi si buat kami sekitar 10 sampel yang memang tanaman hultikultura bagi kol, bagi kentang, bagi wortel. Iya, iya. Jadi karena pemakaian pupuk sintetik yang tinggi. Kai kira-kira si paling ekstrim terjadi sih kira-kira bas tanamannya sendiri, Pendeta? Bagi kol lah, resistensi kol berkurang. Jadi gundari enggo mudah kol kena akar lobak, akar gada. Iya. Nah, mudah kol akar lobak. Iya, iya, iya. Mudah kol kena akar lobak. Kenapa terjadi? Karena tanah terdege baik, sehingga mikroba baik lanai je tadi, enggo mikroba jahat je kerina. Nah, salah satu indikasi mikroba baik di situ karena kandungan organik pada tanah itu baik, sehingga mikroba baik boleh tinggal di situ. Boleh, boleh, boleh. Baru pemakaian sintetik yang tinggi. Tanah menjadi marginal, menjadi padat tanah. pH di bawah 4. Kalau pH sudah di bawah pH netral, otomatis patogen-patogen yang antagonis yang tumbuh, yang jahat-jahat. E makana bagi wortel, kami jumpa wortel si macik wortelna bas. Ertupa. Maksudndu uga macik bas? Lit kin bage wortel. Kai gelarna? Adi kami bahasa bawang panas dalam gelarna. Oh, panas dalam nindu, macik bas nindu. Macik bas, ma bage kin. Kam, aku lah. Lah, macik bas nindu lanai ka erlako ka wortel. Lah, labo perban a bage, panas dalam ia. Panas dalam. Wortel, ya. Padahal adi idah kondisi lahanta, inganta, bahwa tanah Karo ini kan menyuplai 24%. Lang maksudna, hubunganna panas dalam ndai terhadap situasi tanah ndai, kai nge kira-kira erbance, Pendeta? Jadi ada beberapa hal yang erbance bage, bahwa bagian yang kami ndai, bahwa ketika tanah itu sudah marginal krisis, bahwa tanah itu kurang sehat guna ditumbuhi tanaman-tanaman tertentu. Bagi wortel sedeban. Salah sada efekna, wortel ena ndai, panas dalam. Kol ndai, akar lobak. Akar lobak. Jadi sebagai anjuranna bagi katandu ndai, rotasi penanaman. Atau adi ela, adi sebagian lah, bagi bahasa Amerika. Kalau nuan wortel lalap. Karena memang mereka tepat guna pemupukannya. Oh, engka nurban cari. Tepat guna. Amerika itu salah satu pekebun wortel tinggi. Artinya, belang sudah sistem perusahaan salah nuan wortel. Tapi kenapa mereka bisa nanam terus menerus, la ngadi-ngadi? Karena memang pemupukan dan pengolahan tanahnya tepat guna. Iya, jadi mau tak mau, memang kita harus selalu belajar, selalu mengupgrade diri, selalu update terhadap teknologi. Bage kuakap ia. Perban bagian ndai. Kami, tanah Karo memang menarik, Bang. Dari delapan kabupaten yang menyuplai tanah, sayur mayur ke Medan, 24% itu dipenuhi oleh tanah Karo. Wih, di 24% zaman dulu tuh sitik ke, Pendeta. Delapan kabupaten loh, Bang. Delapan kabupaten. Iya. Ah, kita 24%. Kita 24%. 3% sedeban. Oh, ini kitik. Iya, padahal potensi Padahal 10,25%, di rata 12,5% ya. Padahal potensi kita masih tinggi, maksud kami. Artinya, petani tanah Karo enda sebenarnya dia sudah memahami dia sebagai petani. Akses informasinya juga sudah tinggi. Yang menjadi masalah hari ini adalah mengajari, mendampingi petani, mengatakan bagaimana memperlakukan tanahnya dengan baik. Iya, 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 iya. Oke, Pendeta. Jadi, enggo lit sitik titik temuna diskusita. Ya, misi terpadu pertanian dan peternakan ndai, keterpaduanna mulai dari limbah sekitar hasil pertanian kita, bisa kita gunakan lagi kembali. Si barangkali si banci sitawarken kita, Pendeta, di samping rotasi limbah menjadi nutrisi kembali ke tanaman kita, banci nge sitarik sitik ku samping, Pendeta, uga kita erban market baru. Market baru terhadap komoditi pertanianta si lit. Menarik si kataken, Bang. Artina bagenda, Pendeta. Selama enda tiga si menjadi andalan kita untuk menawarkan, menjual hasil pertanianta enda, emkap piga-piga, tiga si lit i sekelilingta enda, banci kataken, i tiga Kabanjahe, tiga Berastagi, tiga Panah, bahkan piga-piga kuta arah Kecamatan Simpang Empat ada, enggo melala tiga e tercipta i kuta e sendiri. Enda kira-kira, uga akapndu kira-kira si enda, fenomena si enda, Pendeta? Lit kira-kira si menjadi kreasita baru untuk menawarkan si enda ndai, untuk lebih dari sekedar tiga, tiga konvensional lah, iya, ya. Konvensional secara si idah kita gundari enda. Jadi kita ngomong dari pengalaman dulu, Bang. Ya, ya. Tanah Karo ini, adi kami mengatakan Yerusalem. Semua Tanah Karo enda Yerusalem. Yerusalem. Semua tanamannya itu baik-baik. Bulang kami barenda lit sada gelar. Tanaman ise kira? Adi tanaman ah, Pandita, enggo me ia baik-baik. Cimenang je. Mejile maksudku. Oh, mejile. Oh, baik-baik nindu. Paling kan tanaman enda jahat. Oh, semua tanaman itu baik ya di sini. Perban campur bahasa. Jadi, Tanah Karo ini penghasil komoditi pertanian yang bagus, berkualitas. Iya, iya. Kami lit pengalaman sada, Bang. Salah sada bulang kami bari gelarna lit PT-na, PT Perintis Tani gelarna. Iya. Jadi bulang barenda mengirim kol ke Singapura. Ke Singapura. Dan mereka berikan dalam bentuk kol ya? Kol. Kol, ya. Kol. Dan jeruk barenda, rimo. Ya, rimo ke barenda ke Singapura dan mereka beri dalam bentuk dolar. Ya, nah, ya. Artinya memang itu menunjukkan barang kita baik. Entah kenapa, dungai lanai bage la tah kami. Jadi memang bagian ndai. Otomatis, kalau kita mau meningkatkan market kita, ya barang kita harus mengikuti permintaan pasar. Iya, iya. Bage. Artinya, Pendeta, maksudku bagenda. Secara konvensional, hal si lakuken nini bulangta mbarenda ndai, gundari pe lit ka nge teman-temanta piga-piga ka pengusaha muda si menawarkan komoditi pertanian tenda ndarat. Iya. Ya, ndarat, katakanlah misalnya ku Malaysia, ku Singapura, Hong Kong, bisa. Nah, terus, lebih sederhana dari itu, gua kira-kira si akapndu si ban untuk banci menyerap enda lebih banyak dan lebih masif. Ya, contohna bagenda, Pendeta. Katakanlah misalnya dataran tinggi enda melala wortel. Iya. Sementara lit piga-piga tanah Karo enda sendiri si minim wortel. Iya. Maka sieteh adi mbue kita man wortel enda, ada kandungan-kandungan unggulan yang di dalamnya. Mata. Iya, misalnya. Iya. Sementara lit piga-piga daerah, katakanlah misalnya arah Singalor Lau, kayak segala macam, ia la punya kesempatan seluas kita untuk mendapatkan akses ke wortel enda. Wortel enda ndai. Gua kin akapndu kira-kira banci si ban peran gereja banci. Berarti si ngeranaken ndai memperluas alur distribusi. Ya. Bage. Sehingga bage enda ya, Pendeta, adi murah wortel, adi simpetken manca, mimis keri. Payo. Asal enggo keri, ya mudah-mudahan merga. Oh, wai. Sebab adi hukum harga enda, supply and demand, Pendeta. Ayo. Misalnya murah tomat. Ah, berarti banyak supply. Banyak supply, kan? Iya. Sementara adi si tetapken, tetap kita sebagai konsumsi tomat hanya sada biji per rumah tangga, bagaimana kalau sekilo per orang hari ini spontan kita makan, misalnya, Pendeta? Lit nge bas misi terpadu enda ndai. Jadi, si bage-bage, Pendeta. Si turiken ndai, Bang, cita-cita bendahara umumta. Iya. Makana memang, maka ndai ikut ka aku dah jenda ka. Iya, Bang. Jadi, iya, donatur sukses. Iya. Oh, iya, iya. Jadi man tomat rencana, Pendeta, gua gini. Nah, jadi, pernah Abang cerita, Pendeta, coba kita rumuskan dulu bagaimana barang-barang jemaat kita, komoditas jemaat kita, iya, bisa lebih luas distribusinya. Iya. Tapi kami masih dalam tahap pemetaan, Abang. Perban kita tahu ada banyak tantangannya. Pertama, ma tek kam pertanian lit ka mafiana. Oh, bagenda, Pendeta. Si pertama lebe, karena kita ini di lingkungan positif, kita coba berpikir positif. Banci. Artinya, katakanlah misalnya jemaat Runggun Barus Jahe misalnya, bagi kata nulai. Enggo empat kali katakenndu Barus Jahe, Pendeta. Iya. Entah kujah ka kin kuakap lit ka sekali enda ka sura-surandu ku Barus Jahe lah, mutasi maksudndu. Artinya, katakanlah misalnya lit jah tomat berlimpah pada saat harga sedang murah. Iya. Kadi enggo tehndu maka tomat enda murah, ndayaken sampe mesera. Iya. Jadi misalkan kandu lit 4 ton jah barang enda hari Sabtu, iya, sekirana misalkan hari Minggu pagi, enggo si edarken misalna piga-piga runggun, kilometer 7, kilometer 8, iya, kilometer 4 kandu jah, si parkirken mulih gereja misalna, Pendeta. Ayo. Jadi, konsep bendahara artinya memperluas alur distribusi barang gin jemaat. Iya. Nah, emang sangana memang kami bergumul erban konsepna. Perban kan bukan hal yang mudah untuk mengatur alur distribusinya. Jadi kita harapkan nanti barang, artinya hasil komoditi, meskipun kita nggak bisa serap semua ya. Betul. Setidaknya. Betul. Tapi bagi ndia, Pendeta, tehndu kin. Megati kap lit jemaat enda tehndu kin. Erpengarapen kal ia rani tomat si sekalenda. Pagi rani pagi tomat tahna ku je pagi situkur bajundu nina man anakna. Kal kolektena nina min. Ue, sementara baju si arapken si ganti ne, Pendeta. Oh, ai. Enggo si ganjang turun kancing ne. Payo, payo. Murah rembang. Oh, ai. Sementara kita melala saja nukur tomat enda tetap mahal. Iya. Adi untuk tempat si berbeda si enda misalna. Jadi adi selama enda misalna, katakanlah misalna ka, lompat ka si ban ceritata, Pendeta. Katakanlah misalna kita runggun-runggun si sekitar Sigalang, sekitar kota, RPI ku kuta misalna. Nah, bage ka runggun si Jakarta, Bandung, RPI ka ia, menyelamatkan barang tenda ka jenda nari. Jadi kita bangun linknya. Iya, link tertentu ia si menjadi sebuah siklus positif. Iya. I ja ia la mengeluarkan terlalu banyak energi. Iya. Jenda sangat Enggo sevis kan bendahara umum ya, Bang? Iya. Jadi ada rencana seperti itu. Cuba turikenndu, Pendeta, kai kin kira-kira si visi bendahara umum tenda si berhubungan ras kata. Tapi memang kami masih bergumul. Perban untuk membuat link distribusi itu otomatis perlu konsep yang benar. Perban kita takut justru e kari memberatkan perpulungen bagi ia. Jadi kami coba melihat. Memberatkan perpulungen dalam tanda gua kine, Pendeta? Artinya bagenda. Perpulungen si kilometer 8 ah lanai nukur tomat, gua kine. Lang bage. Artinya kita kan maunya berkelanjutan. Oh, ya, sekali saja ngenca. Sustainable, ya. Kita mau berkelanjutan. Iya. Jadi bagaimana komoditas pertanian milik jemaat memiliki cakupan distribusi lebih luas nantinya. Bage, contoh bagi ndai. Ini maksud Deman, ketika tomat banyak, otomatis harga murah. Iya. Kalau dipercepat persebarannya, bisa normal kembali dia. Dipercepat persebarannya, Iya. dipercepat serapannya, diperbanyak serapannya, Pendeta. Jadi otomatis barang cepat habis, harga cepat normal dia. Iya. Bage ia. Ertoto kita, Bang, maka konsepna cepat dung, bage ia. Karena ada beberapa memang harus kita libatkan swasta dalam hal tersebut. Oh, bage nge ari, labo bias kita saja. La bias kita saja. Oh, karena gitu ya. Ini harus melibatkan beberapa orang lagi agar bisa berkelanjutan. Ula min persekalin. Oh, unang halani persekalion nina ari, Pendeta. Adi persekalin kari enggo. Bagenda, tindakan si enda dah dulu labo kakap terbanta maka ia monoton terus menerus. Iya. Tapi bila sama-sama untung, kenapa enggak? Iya, betul. Ya, kenapa enggak? Bage. Jadi jemaat masyarakat pun untung, orang lain juga untung. Iya. Bage, dungna tertukur bajuna bagi ndai, ma bage. Ue, jadi bagenda kadang-kadang tendu kin. Lit teman-temanta gundari si ngasup mere, tukurna motor Moderamen. Lit teman-temanta si ngasup mere, tukurna ka motor klasis. Ayo. Bicara lit kap ndu teman-temanta si ngasup mere, banna sada trukta je, truk Moderamen enda. Lit kejadin-kejadin si bagenda rupa, si ban menjadi tanggap bencana pertanian, misalna. Banlah sada gudang GBKP, bage. Iya. Oh, we, we. Sada gudang GBKP. Sada gudang GBKP. Artina dah ndu, sada warga GBKP atau ula pedah GBKP si ban misalna secara menyeluruh barangkali adi enggo kita ngasup. Iya. Seh tiga kak ndu abeken terungna, terung jande babanna ku tiga, Pendeta. Oh, segar ka abeken dengan main. Abeken erkiteken la lako. Oh, we. La perban maci. I ja kita je hadir. Kualitas bagus. Oh, we, i ja kita je hadir. Betul, betul itu, bage maksudku. Betul. Hal-hal si bagenda dah ndu sangat, gua gelarna ngatakenca, terakap kal nanamna, Pendeta. Ini fenomena yang menyakitkan hati. Engkai kak ndu maka lang? Oh, perban terung ndai enggo rawatna majile. Ue. Atena kari enda kolektena ku gereja. Bage. La lako. Sambung hidupna, Pendeta. La ingetna kolekte pe denga. Ula si inget lebe kolektena. Pertukur beras atena. Oh, ue. Jadi, nah itu kan, jadi maksudna bagenda. Sorry, sorry, kak cakap tes dah. Oh, ue. Ketika gereja hadir, betul, ngatasi masalah ndai, si balo la ndai ingetna perpulungen jabu-jabu, Pendeta, enggo ingetna. Ingetna, betul. Bage kap ia. Karena ada dampak langsung ku kulit gereja ndai. Oh, bage. Bayo, bayo. GBKP ah ndai makana nina bage, iya, Pendeta. Jadi memang itu kita harapkan, Bang. Meskipun sada sisi, kami perlu mematangkan konsep ini. Iya. Perban bagi kami ndai di awal bahwa kita belajar dari teman-teman kita Muhammadiyah. Pernah viral mah? Iya, iya. Tahun lalu itu. Iya, iya. Murah wortel, murah kaja. Iya. Bage. Apa yang dilakukan teman-teman Muhammadiyah? Dia serap semua barang milik petani. Bage. Oh, muka dulu contoh. Dulu contoh. Nah, dan itu sebenarnya ini salah satu jadi harapan bendahara umumta sebenarnya. Tapi memang bagian dengan bendahara umum, pertuata, kasih kita waktu untuk membuat konsep yang tepat. Maka program ini bisa berkelanjutan. Iya, iya. Artina ma eleng SMS, Bang. Bulan 10 kan ketok palu, dong ketok palu ercakap kita kari. Kadang-kadang dah ndu adi regulasi organisasi, iya, si tuhuna ah banci nge menyesuaikan. Banci. Bila ini menjadi sebuah kebutuhan. Kebutuhan, iya, dan dianggap darurat untuk dilaksanakan. Iya. Bage. Dan kuakap kerina kita pasti setuju lah. Iya, pastilah, oh, setuju, Pendeta, lah. Pastilah. Perban kita mah base jemaat kita kan memang petani. Bage. Coba hitung min klasista Sumatera kerina perjume. Bage. Lau Baleng, Tiga Binanga, Katipa, Kasura, Kaban ja seh ke medan pembangunan pe lit perjumana. Melala sitik e kari dahndu musim-musim tertentu adi petani pisang ia. Enggo tasaken pisang e cuma la ipanen. Bengkala pe la merhat nai, perban buaina. Kol bage kata nundai dulu. Jadi adi bagenda beda ka kari ia ras petanita skala luas. Iya, lain dong. Skala luas. Enda do, enggo ka beda mitigasi penanganan. Kita berbeda petani-petani kecil kita. Iya, kita yang lahannya sada ayam. Kita lindungi itu. Betul. Kita berikan kepada mereka sebuah kepastian ketika dia menanam A, menanam B, menanam C. Ada sebuah kepastian di sana untuk bisa menjadi harapan hidupnya. Yang kami bilang itu, Bang, proses panjang. Tapi kalau nggak dilakukan, kapan lagi? Kapan lagi? Betul. Adi la gundari, diga nari. Oh, adi la kita, ise nari. Ise nari. Oke. Pendeta. Enggo cocok. Bagi nangkap durasi kini. Ula kan suara kita cakap. Enam ka, iya. Jadi, sada hal dahndu si perlu si singetken ulihi pendeta, lit piga-piga temanta si enggo mbuat bagin i bas acara, i bas berngi si sendah enda. Enggo me kuakap ibelasken ndai piga-piga, pendeta. Pertua Alfredi Ginting, Bapak Alniko Ginting, ia jakin kak ndai, pendeta. Adi bapa enda apa si deher pajus e? Deher pajus usu, mejuah-juah, Mang Uda. Enggo muat bagin kam i bas podcasta berngi si sendah. Pertua Bapa Harpan Sinurat. Sinurat, Perangin-angin me siakap e mekin, pendeta. Payo, payo. GBKP Perumnas Simalingkar. Ntah lit gia kam sangana ndedah-ndedah i bas acara berngi si sendah, bujur melala, Mang Uda. Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Jadi Julianus Ginting Suka enda labo Tarigan e. Jadi labo termamang-udaken bage maksudku. Ula mamang-udakenndu. Bujur naras. Adrianus Barus enda tadenu nge, pendeta. Enda, adi bas kami kalak Sembiring kalimbubu e. La, i ja nge ndie. I ja nge enda, Pak. I ja nge ndie. Oh, mejuah-juah, Bang, ninggal-ninggal, Adrianus Barus. Bujur melala partisipasindu, Bang Uda. Sada nari, ini sada tokoh si sedang viral kal gundari, Bang Uda. Artistika Kekri. Tabah-tabah rotina, Bang. Adi pan katan. Oh, adalah pan. Ia je istimewana paha manuk sebelah kiri khusus, Mang Uda. He, kanan aku jah. Kanan agak piher. Bage ia, Mang Uda. Artistika Kekri, gelah enggo tehndu, Artistika Kekri enda ownerna Beru Tarigan, si Moriana. Iya. Lulusan Presidential University nina. Nggit ia terjun ku segmen roti. Iya, luar biasa. Enggo lima cabangna, Bang. Aku cabang nenda labo aku tek, sebab sada denga aku babana ku je. Oh, pala enggo pagi babana aku kerina, enggo banci. Enda aku tek, pendeta. Perpulungen si luar biasa, Bang Robert, perbulangan Bang Robert gelarna. Senina kami, Robert Sitepu. Sehat-sehat, Bang Robert. Sehat-sehat kam adi ngalaken Beru Tarigan, Bang, tehndu. Adi erlajar denga pagi tendu, ngata kam reh kam, gelah kuajari. Lit piga-piga tokona, lima nindu, empat kuidah jenda, Mang Uda. Sitotoken bukasen kali lima. Oh, Simpang Katepul, sada. Tugu Bambu Runcing, sada. Cabang Tiga Panah, enggo buka. Cabang Bale Milala Mas, enggo buka. Mungkin ntah lit kok kari pelimaken. Amin, amin, amin. Jadi sukses kam, Artistika Kekri, senina kami Robert Sitepu, ras Silvi, ya semangat kam ngembangken usahandu, gelah ndarat pagi kerina peroti-roti si deban aku, kuta si deban, kam ngenca pagi roti-roti jenda dekku, maka semangat kam, ia enggo ka beluh nginovasikenca roti enda rasa gadung. Luar biasa, kita luar biasa. Roti, labo roti rasa gadung, lo keri. Roti i-mixna dengan ubi. Kam jelas di situ. Dengan ubi, dengan ubi. Bage kuakap ia. Ubi ungu nina sada si ndai, pendeta. Jadi gundari dahndu enggo melala caranta nukur pe banci banna. Jah me kuakap banci toko roti telu kali bayar. Lit ka kreditna? La kredit. Jadi ku bas kita galari sitik. Oh, ai. Mulai tawar bereken ka sitik, muat ndarat bereken ka sitik. Telu kali bayar banci banca. Bage kuakap ia. Maka berikutna Pertua Agus. Bendahara umum. Tinus Ginting, Pak Bendahara Umum. Si begi kami ndai arah bincang-bincang kami arah pendeta ndai, maka Bendahara Umum enda lit misi-misina khusus terhadap menangani bagaimana jemaat GBKP enda untuk survive, khususna dalam memitigasi bencana-bencana kecil di ekonomi kita, khususna pertanian. Enda timai kami tangan dinginndu, Pak Bendum, gelah min lanai lit jemaatta pagi si mulih tiga nari tadingkenna barang nako tiga la erturi-turin nasibna. Melala bage Pendeta. Iya. Baba Gadung. Mulih seh ka Baba Gadung. Tiga, itamburi ka ndu taru tenda-tenda je. Iya. Mulih kita, ambekken ningen la kita tega. Iya. Adi baba mulih ningen motor sewa lanai lit. Ongkos becak de bela tutup ningen me. Iya, sedih mon-mon enda Pendeta. Maka ulanai kal pagi sempat lit bage petanita, Pak Bendahara Umum adi banci. Sitotoken sehat-sehat, Bang. Sitotoken kerina gelah banci min lit kepastian, ya, lit kepastian kita berusaha enda arah PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan. Lit denga kira-kira ndai si muat bagin ndai jenda ndai Pendeta si lenga si lebuhken. Enggo kap kerina, Bang? Enggo kerina, ri? Oe. Enggo kam pe ndai totokenndu pe ndai kuakap ndai. Jadi man banta kerina, endam kuakap si banci isajiken kami bincang-bincang seputar unit misi terpadu pertanian ras peternakan si ibawahi oleh bidang marturia, ya, Moderamen GPKP. Mudah-mudahan alu keberadaan unit si mbaru enda kari banci tergejap man banta kerina. Amin, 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 ya, amin. Banci tergejap man banta kerina. Ya. Mungkin saja, ya, mungkin saja hal-hal ndai si bas diskusi kami la luput arah kekurangan, la luput arah kesederhanaan, barangkali arah kelalaian terhadap detail misi unit enda. Enda kari siajar-ajaren kita berikutna, gelah alu bage kari banci terlaksana misi si mbaru enda untuk menyelenggarakan misi kai nindu ndai, Pendeta? Nggelarisa pe kok MTPP nindu. MTPP. Iya, misi terpadu pertanian dan peternakan. Sebab alu kita siajar-ajaren nge kari maka banci kuakap unit enda lebih sempurna. Endam kuakap sitik bas aku nari, Pendeta. Mungkin lit closing arah kam. MTPP hadir bentuk kepedulian GBKP man jemaat-jemaat. GBKP memang base-nya perjuma. Totoken kami, maka banci kami erdampak man jemaat ras masyarakat. Si peduaken, kami tidak bisa menjanjikan banyak hal. Tapi sada hal si banci pastiken kami, kerina tim kami akan bekerja sepenuh hati guna GBKP. Totoken kami, maka sehat-sehat. Pesan si terakhir enda, Bang. Ya, siap. Tanah Karo, khusus guna Kabupaten Karo, semua hasil budaya kita adalah yang terbaik. Yang kita perlu sekarang adalah bagaimana kita boleh menjaga tanah pemberian Tuhan agar tanaman kita terus menjadi tanaman yang terbaik. Ya, maka sehat-sehat man kam kerina perjuma i Tanah Karo e. Lancar rejekindu, ipasu-pasu Dibata kam. Bujur. Bujur. Shalom. Shalom. Tutup dulu ertoto, Pendeta. Ya, mari, ya, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas surga, bujur Tuhan. Guna tanah si mehumur, bujur Tuhan. Guna senuan-senuan si turah alu mehuli i juma kami. E maka Bapa, sampati kami Tuhan. Maka banci kami jadi anakNdu si lalap banci ngataken bujur. Sampati kerina perjuma Bapa. Pasu-pasu kerina perjuma Tuhan. Maka banci arah ulih jumana gejapkenna pasu-pasu Tuhan. Sampati kami gereja Tuhan. Sampati kami Tuhan unit enda. Guna banci jadi perpanjangan tan Dibata. Mereken cidahken keleng ate man kerina perpulungen kami, kerina perjuma. Tuhan, bujur guna kerina kunlin. Pasu-pasu Tuhan kerina kekelengen kami si enggo mereken dirina guna mensuksesken acara enda. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus ertoto kami. Amin. Ya. Bujur, Pendeta. Sehat-sehat, Abang. Sehat, sehat-sehat, ya. Semangat kita kerina. Semangat. Duri ndai, Pendeta. Tah lit ndai denga sada nari, ula kam sekali mela, Pendeta. Buka kerida. Siap denga, gua gini. Uwe. Keren, keren, keren.